Yiem Noyaa mingh oc. Noyaa eix jienv Tin-Hungh waac oc, ziouc Ziouv cin sen gaamv daaih oc zunh. Noyaa aengx Ziouv cin sen noic oc, cin sen noic leiz gapv zunh oc fioux. Tin-Hungh aac, bin mbuo loz Noyaa tingx oc, gaamv zunh eix leiz ziex nzangc oc fioux. Gaamv nzangc gu'nyuoz maaih ziex yiemc orqc. Zunh duangc ndau maaih 300 ndorqc oc, jangx bung 57 weic zienh. Zunh duangc hlang maaih 30 ndorqc oc, faam nzangc zunc noic daaih zunh duangc. Zunh duangc koiv maaih nziaaux gaengh louc, njang laangz zunh duangc buangh sin laangz. Zunh duangc bun maaih faam nzangc yiemc oc, nzangc gaengh koiv zoih daaih zunh binc. Noyaa gaamv nzangc binc kuinx zuangx oc, kuinx nyienx goiv eix sienx Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo fih hnangv nyei oc, yie mbuo duqv sienx daaih yie mbuo yaac zuqc gorngv, yie mbuo oix zuqc zunh nyei oc. Zuangx nyienx duqv tingx kungx daanh siuv oc, yaac mv sienx nor yaac nyinz waac zienh. Fih hnangv nyei ih zanc yie mbuo gorngv nor mbuo mv sienx oc. Naaiv se maaih gouv nyei oc. Yaac mv sienx, yaac mv jiex, yaac mv jiex domh mbong 50 ndorqc, maaih qiex maanc loz-horngc fei mienv in. Zengc njiec nor yaac zunh duangc muonc oc, mbiuh youc suiv minc bienv diex meix kouv loz-gorn. Domh mbiungc yaac mv dingc baengc nyienv oc, nor yaac zunh noic bienv tin-gox. Mbuo mangc gaax norm lungh naaiv, ninh duqv gormx naaiv lungh ndiev meih 150 hnoi oc. Naaiv se ndau nyei oc. Mbuo mangc oc. Yie aengx gorngv jienv mingh oc. Mbuo manc-manc muangx oc. Yie naaiv qiex daaih lauh deix ninh yaac aengx gauh fatv njorv daaih oc. Aengx jai nor. Liuz Tin-Hungh wuov norm dorngx mingh oc. Tin-Hungh aac, jangx taux Noyaa maanc muonz hoc zoux. Tin-Hungh ziouc mbuox buangh suiv sin o, tin-dorngh siou houv ziouc dingc zeiz. Cing-yunc siou nzaanx aac, suiv tuix jiex o, ziemx nyunc saeng yienv hinv sen o geh. Jiex liuz bouc dauh feix ziemx nyetv nor yaac zunc noic zingh koiv loz-gaengh. Bun norm bung norm o aac, weic cuonx qouv o, bung norm baeqc gomv cuotv haengh nouh youh. Yiem sorng mbeix baeqc diuh mbu'youx kanh o, kanh youh tin ndiev suiv miuc loz miuc. Youh zien maux yaac maaih dingc juoz baux zoih daaih mbueix nzuonx zuiz, mbueix nzuonx taux zunh o duangc. Nor yaac duqv ginv baeqc gomv taux sienh siou zimh gueic zunc noic duangc. Ninh bungx deix i norm norqc cuotv mingh oc, youh nzengc mv maaih dorngx hitv naengx dorh nzuonx daaih oc. Jiex liuz cien ziuh zoih bungx cuotv nor baeqc gox mbueix qiex mbueix yienx yaac wuic zingx wuic zunh. Kouv duangc ndaamv maaih mueiz nzuonx o, nor yaac ziouc hiuv suiv tuix loz-nqaai. Ninh cingx daaih oc, ninh mingh gorn ninh haaix ndaamv duqv norm nzuonx oc, Noyaa cingx daaih hiuv duqv ninh nyei wuov wuom-nqaai hnamv njiec oc. Siou jiex meiv cien ziuh meiv bieqc sienh fuix o, zingh nyunc zingh nyunc saeng gen saeng yienh nouh ziuh. Zoih bungx baeqc gomv mbueix cuonx qouv, yaac ginv mbueix wuic gueix nzuonx nouh zunh. Mv siangx naaiv se Ninh maaih dorngx yiem nor maah orqc. Haaix nyungc mv baac mbuo wuonx cuotv, mbuo wuonx gauh lauh nor bungx cuotv ninh daaih maaih dorngx yiem, ninh mv nzuonx maah orqc. Nor yaac hiuv zingh hiuv zunh taux deix o, zongx zoih zunh duangc yaac gaamv haengh ndau ndaetc haic orqc. Daaih zunc njiec zemh aa laa laa lanv o, maanc muotc zunh duangc njien-hneiv weic mbuo a'hneiv haic orqc. Laengz zingh. Doqc taux naaiv orqc, doqc taux naaiv deix mbuo aengx gorngv mengh dauh orqc. Naaiv aengx gorngv la'waaic, gorngv nzunc nyei waaic yaac zanc zoih zunh duangc yietc nyunc bienv o, binc siou Tin-Hungh bun baaiv nyinh. Taux liuz nyeic nyunc, 27 o, Tin-Hungh siou baav nzangc gaengh koi wuov zanc, koi wuov, Noyaa koi wuov se koi wuov gaengh dorn orqc, norm domh gaengh naaiv ninh Tin-Hungh guon nor, Tin-Hungh ganh daaih koi orqc. Ninh ganh koi mv koi orqc nyei wuov. Tin-Hungh cingx daaih koi ninh gaengh bun ninh cuotv orqc. Binc mbuo Noyaa cuotv nzangc leiz o, naaiv duangc mouz suiv eix deix douh pou. Mbuo buatc ndau daaih orqc, wuov nzunc naaiv. Daaih nzoih cai juangc naamh nyouz jueiv o, saeng dauh kinx siou cuotv zunh duangc. Noyaa haengh cuotv loz daaih zunh leiz o, jangx taux Tin-Hungh njoux maengc en. Noyaa naaiv jangx taux Tin-Hungh orqc. Naaiv njoux ninh cuotv orqc, mv zeiz maiv haih cuotv naaiv orqc. Ziouc daaih ceix normh ziec dorngx weic o, cing nzengc saeng dauh buov ziec en. Tin-Hungh fongc buangh jiem nyinh waac o, ceix fuqv Noyaa naamh nyouz naamh mbuangz o zoux. Ceix baav Noyaa nzoih zoih baamh guoqv o, maanc muonc ceix loz nzoih jiu baav zoux. Deix dauh deix duangc maanc horngc paaiv jiu baav suiv nyei ndie. Baeqc aac, horngc aac, paaiv baav zoux. Yorc waanc baamh gen saeng-qiex muonc ov, paaiv baav nor yaac zoux coiv tamh. Maaih nyungc nyanc duqv oc. Fih ndaangc kangv loh, loh ngaengc buov maaih nyungc baav nyanc mv duqv oc. Wuov maaih camv nyungc nyei maaih uix nyanc mv duqv oc. Nor wuov se wuov ei wuov loh ngaengc buv daaih ninh mbuo domh sai mienh zoux nyei jauv oc. Ninh mbuo maaih kang maaih kang leiz oc. Cuotv liuz Yesu njiec taux mv kang nor mv maaih nyungc naaic, wuov bun nor yaac naaic zungv maaih nyei lorqc. Maaih, maaih camv nyungc nyanc mv duqv oc. Mv baac ninh gorngv yaac naaic nor yaac cuotv nzangv daaih nor haaix nyungc zungv nyanc duqv oc. Ninh bun fih ndaangc kang nyanc mv duqv oc. Nor wuov cuotv nor yaac cuotv nzangv daaih naaic haaix nyungc nyanc duqv nzengc. Mangc mv norm mv ginc ga'lengc oc. Mv ginc gorngv ceix fanh tapv oc. Ninh mbuo hiaangx daaih nor yaac nyei zeiv-fun hiaangx daaih mv baac ninh mbuo aengx dorngx nzunc Tin-Hungh oc. Aengx dorngx nzunc Tin-Hungh. Ninh mbuo hiaangx daaih mv baac ninh mbuo maiv bangc Tin-Hungh oc. Liuz ninh mbuo ga'lengc mingh zoux norm fanh tapv oc. Ceix fanh tapv naaic se ceix daaih ninh mbuo oix ceix faaux taux gu'nguaaic lungh, dengv gu'nguaaic lungh nor, ninh mbuo ganh nyei za'eix zoux daaih nor, nor yaac nyei Tin-Hungh se buatc ninh mbuo guangc Tin-Hungh mingh, ninh mbuo zuqc Tin-Hungh zoux njiec daaih bun nqoi oc, bun nqoi ninh mbuo norm fanh tapv zoux muonc nzengc mingh. Ninh mbuo yietc zoux ziex fingx mingh, meih gorngv yie, yie maiv hiuv, yie gorngv meih maiv hiuv. Ih zanc hnoi fih hnangv nyei oc. Mbuo gorngv mbuo oix mingh haaix guoqv oc, mbuo gorngv ganh guoqv nyei waac nor, mbuo mingh hoqc oc. Hnangv nor se daaih gorngv maiv naaiv lungh ndiev maanc mienh se maaih ziex fingx, maaih ziex norm guoqv nyei mienh oc. Naaiv se laaix norm fanh tapv se daaih bun nqoi daaih oc. Naaiv mbuo zueiz jienv muangx jienv mingh oc. Naaiv Corng se singx gingh nzoih fangx binv oc, daaih yietc singx gingh ziemc yienv oc, zaangc daaih yietc mengh waac nginh daaih juoqc joux oc, daaih juoqc waac loz nginh faan benx oc nzungh. Ging-Sou faan mbeix daaih, daaih faam ginc oc, daaih faam singx waac zuangx nyienh oc corng. Dongh corc Tin-Hungh yienx lungh ndiev mbiouh maaih hungh suiv saax baamh loz-gen. Njoux maaiz nor yaac win duangc jueiv oc, daaih fun-faqv youz maaih yaac maaih loz dorc. Guoqv zaangc hmuangx nyienv maanc maaih dorh zuangx oc, dongh ninh yietv waac zuangx nyienv oc, beiv ndaangc wuov kang naaic, mbuo gorngv nyungc waac hnangv, maaih guoqv maaih mienh camv baac se gorngv nyungc waac hnangv oc. Gorngv taux weic zinh naaic corc bun nqoi fingx oc, bun nqoi baeqc fingx, bun nqoi mengh fingx yaac bun ninh. Tin-Hungh zoux nyei gong oc. Baeqc fingx waac, baeqc fingx waac, baeqc fingx waac ninh bun nqoi gorngv oc, weic nyanc jiex caav Ziouv Tin-Hungh loh. Tin-Hungh bun nqoi zoux ziec fingx oc, bun nqoi ziec fingx gorngv ninh oc, beiv bun nqoi aqv, gorngv fingx aqv, gorngv zeiz waac oc, baeqc fingx yaac maaih gorngv waac oc, ninh loh. Yie naaiv sou-pin nzunc mv doix meih wuov mv bei oc, mv doix nzunc mv bei. Naaiv ninh yiem wuov 26 pin waac wuov jai gorngv jiex bung daaih, mbienv bung daaih diuh naaiv baeqc fingx naaiv oc. Baeqc fingx aqv, maanc oc, nyanc dongh minc faang oc, ninh waac yaac dongh gorngv zeiz oc, beiv yienx weic ong yie buonv ging deic oc, duqv ginv mbaa mbic yietv bouc sen. Maaih gorx baengh bouc kuv sen deic oc, yienh hei ceix loh ziouc ceix buonv loh zingh. Oix ceix yienh normh daaih fanh tamv oc, nzoih jaax gaamv qaqv ziouc ziangh oc, ninh ceix zaangc tongx tin zunh mengh hoc oc, nzoih jaax mengh hoc pien tin oc weic. Mbuo ceix, mbuo zoux mengh dauh nyei oc, Tin-Hungh buatc. Ziouc funx zuangx nyanc maaih buonc zeiz oc, cong-mengh lienz i maanc horngh guai. Buov nzoih aqv, huih zunh mouc cin maanc oc, nyienz nyienz dongh ei mbenc nzoih loz daaih. Faanh tamv faanh tamv gu'sen ceix taux ningv oc, bienx loz tin noic leiz kuv mengh loz singx. Wuic nzoih dongh aqv, fiem aqv, ziouc dongh buov oc, ceix zaangc bienh jiuc bienh buonc loz gong. Gen naaic hungh duqv gen naaic zoux henv nzaic oc, yaac maaih tengx duqv haiz nouh youz. Bo yoc waac nor, naaiv benx 27 pin wuov pin aqv. Yoc waac naaic se duqv dunh yunh liuz hoc daaih haaix nyungc oix fiou nzoih. Tin-Hungh duqv ginv aqv, nyienc maanc zuangx oc, mbiuv lorz Tin-Hungh yaac guauv fiem. Zingh douz zeiz ganh maaih buonc zeiz oc, yaac maaih ei jienv singx ninh loz fiou. Kungx fiou henv aqv, binc zoux henv sic oc, bouh bouh fiou loz daaih aqv, jiex caqv en. Yaac maaih suonc oc, dingc Tin-Hungh ei oc, kungx hnamv zeiz loz ganh maaih jauv oc hingh loz. Kungx hnamv maiv zeiz ganh dongh douz mengh hoc oc, yaac kaux Tin-Hungh zeiz ei fiou. Tin-Hungh aac, ziouc njiec daaih bun waac oc, baac zuangx bun nqoi gorngv waac oc. baav waac bun nqoi zuangx yaac mv beic. Meih gorngv mbuox yie, yie yaac mv maaih hiuv oc. Yie gorngv mbuox meih, meih yaac mv beic. Liemh zeih yienh yie lorz liuz ninh waac oc, fai gorngv dingc gorngv fingx waac louh ninh gorngv waac, gorngv fingx waac louh ninh gorngv fingx beic. Hnangv nyei nor mbuo zuqc janx-Taiv naaic, ninh mbuo ganh hiuv, mbuo mv hiuv oc. Cingx jaan dauh nziex ninh bungx norm video daaih yie naaiv, yie mangc buatc ninh mbuo gorngv janx-Taiv waac oc. Yie mv hiuv duqv gorngv nyungc bei. Weic laaix ceix zingh faanh tamv lauh jiex caav Tin-Hungh bun nzaanv nor nyienx. Cingx daaih mbeux huaang faanh tamv lauh, yinh weic waac nginh zuangx yaac mv nor cing. Nor cingx daaih mbuo zoux mv ziangh oc. Ziouc daaih bun cuotv loz maanc fingx waac oc, weic loz zoih zingh zinx corc faanh tamv oc gorn. Weic zoih zingh corc faanh tamv gorn. Yietv yie dinx naaiv jangx cuotv ziex fingx oc, ziouc loz daaih laanh nzaanv naaiv gorx haengh youh. Gorx haengh weic yie ziouc naaiv liuz yie naaiv gorx cingx loz maaic aqv, fingx loz zoih baamz oc. Naaiv wuov, dingc jienv naaiv deix mbuo nziex ganh gapv oc. Nyanc naaiv zoih se zaangc loz maaih diuc leiz lingc loz gunv mienh oc, sienx oc. Nyanc, nyanc weic torv saeng naaiv lorz yangh nyei seix oc. Zuiz naaiv nyei leiz lingc loz gunv sienx oc, duangc zuiz-mienh weic baamh gen, zuiz-zeiv weic maaih zienh daaih yiem nyei lingc oc. Koi zoih nyanc naaic fiem benx loz dauh. Mor zien weic duqv ginv naaiv nyanc sienx nyei zaangc oc. Zuiz zoih zeiv nyanc fiem hnangv loz cuotv oc, yangh oc. Weic zuiz weic morc zienh aqv, cingx maaiz lingc aqv oc. Gunv jienv loz baamh mienh aqv, tengx zoux oc nor. Bun lingc weic baamh mienh maiv orqv hnyouv oc. Laanh oix zeiz hingh oc, laanh aqv zouv benx aqv oc, mbin oc. Juangc aqv zoih weic winh duangh naaiv cien yietc ziex oc, yaac oix benx oc winh naaiv laanh nouh oc, laanh njaaux dorn weic njaaux mbuangz naaiv nzorng diex maac oc, njaaux naaiv yie njaaux ziex loz heuc lungh oc, ndau. Njaaux cien weic njaaux ceqv naaiv benx winh nyei wangc oc, buonc oc, nyienh cai doix weic hanc jiem oc, jiex. Njaaux cien weic njaaux ceqv naaiv gorngv waac huv oc, laanh oix nzorng laanh zoux benx oc. Njaaux nyienh weic zoux zaqc naaiv maaih orqv hnyouv oc, nyienh aac nyei hanc oix weic benx ganh nyei. Njaaux nyienh weic gong-baeqc naaiv gorngv waac hmuangx oc, maaih hnyouv nduov oc, nyienh aac gorngv waac oc, ganh. Deix weic, naaiv deix weic ziex diuc naaiv mov guei leiz oc, mov guei loz benx naaiv daaih njaaux zuangx oc, nyienh oc. Haiz nyienh weic oix ei naaiv mov zien leiz oc, ziux naaiv orqv hnyouv loz kuonx fiem oc, duangc. Haiz nyienh weic zoih lorz naaiv mov zien ziouv oc, mov zien naaiv leiz lingc loz gunv mienh naaiv oc, fiem. Zuiz aapv weic fiem duangc naaiv zoux orqv sic loz, lingc zeiz mov zien naaiv zeiz duqv benx naaiv oc, daaih oc. Se jiem weic maaih weic naaiv cien, cien naaiv njoux ziouv oc, njiec njoux njiec tengx zeiz baamh oc, nyienh naaiv guangc zuiz oc, heuc Yesu weic binc zeiz naaiv zien njoux ziouv loz, oix njoux jiem naaiv mbeux joux eix mbeux goiv yienx zeiv fiemv oc, duangh zimv njoux oc. Orqc, hnyouv mbe fiemv duangh naaiv oix mbeux nyei nzaanx oc, suonc oc, fiem zipv ziouv loz singx lingh oc. Sienx liuz weic Yesu naaiv biaux ndutv nyei mienh oc, yaac aengx tengx oc ninh zuqc zoux oc nouh. Mbeux nzaanx ziouc benx weic Tin-Hungh naaiv cien naamh nyouz, yaac aengx yaac zeiz baamh mienh zoux diex oc. Yaac waanc weic haih nyienx zipv Ziouv nyei lingc oc. Sienx liuz Yesu singx oc, lingc bieqc gunv loz gouv weic oc zoux. Sienx liuz weic Yesu weic Singx Lingh naaiv gouv fiem nyei noic oc. Nzauh yie loz fiem duangh ziouc tuix oc. Nzauh faanx tiux benx naaiv njien-youh louc oc. Hieh zienh naanh caangv loz cuotv fiem oc duangh. Sienx liuz Yesu naaiv guangc nzauh yie oc. Lingh wuonh naaiv Njoux Ziouv gox zoux maaiz sic weic ziqc zeiv fiem daux gaux. Yesu haav nzaanx weic ziouc baengc oc. Yesu weic Singx Lingh naaiv gouv fiem nyei noic oc. Liemh biaux ndutv loz zeiv zuiz naaic jaaix duqv bungx oc. Meih koi dangh gaengh gaax. Weic mienh weic seix zaangc naaiv duqv sienx Ziouv oc. Duqv zeqc dunh yunh naaic tin-guoqv oc. Yaac mv gunv weic zaangc horngc zoux jienv naaiv zeqv oc. Yaac mv gunv zongh horngc fuqv-gueiv zoux. Yaac mv gunv weic haaix horngc douc maengx jueiv oc. Duqv zeqv loz dunh, duqv zeqv loz zeiv dunh oc, yunh naaic tin-guoqv oc. Baengh juangc weic fuqv-gueiv naaiv dongh diuh maengc oc. Tin-dorngh ziepc nzaangc loz juangc jiuc oc. Haiz nyanc weic sienx liuz Yesu Ziouv oc, ziepc nzaangc jaa naaic jiuc orn-lorqc oc fiuv. Kuv fien weic zoih paan naaiv yietv ginc waac loz, tin zuangx Iu-Mienh duqv ziouc dingc duqv kuinx zuangx louh Iu-Mienh zoix tingx oc. Zoix Yesu, Yesu naaiv torv morc gueiv oc, mbuo zuangx nzoih oc, jaa naaiv duqv hiuv oc. Cingx Yesu hingh jiex naaiv daic zienc nyei singx oc, yaac nziex daic oc, zienc naaiv ziouc maaih nyunc oc. Feix sienx liuz Yesu naaiv nyungc dauh nyei nzaanx oc, kiev oc, dorh siu mienh loz nyungc dauh oc. Cingx cin ninh mbuo nyungc dauh hlo zoih orn, sienx liuz Yesu nyungc yaac oc. Cingx fiou zienh ziex yie naaiv gong-bou nyei louc oc, yietv oc, zeiz biauv ndutv loz ziouc baengc oc. Yaac zuqc gamh nziex naaiv morc zienh louc oc, Yesu hingh jiex wuov daic zienh oc. Gong yaac nziex wuov Bienh Hungh naaiv houv maaiz naaiv loz, yaac nziex mingh oc, hungh gauh bienh oc. Yesu zien maaih naaiv ninh qaqv nyei lingc oc, yaac nziex faam cing naaic baengc maah oc. Ninh oc, mbeu nzaan nyei hieh zienh orv gueiv louc oc, zipv Ziouv Yesu naaic njoux maengc oc. Nyungc zien ninh su mbuo naaiv nzoih jaa tingx oc, sienx liuz Yesu orn-lorqc oc. Fiem Yesu hnamv mienh naaiv hlang youz jangv oc, fiem leiz korv-lienh jangv youz ndoqc. Mouz nyienc gorngv duqv naaiv tin-en nyei zien oc, haiz oc, nyienc sienx liuz loz zeiz ganh oc. Beiv haiz nyienc oix hiuv naaiv ziemx lorz Ziouv, ziemx lorz Ziouv oc, Ging-Sou Ziouv mbuo loz hiuv mengh oc. Cingx aac, yie se duqv nzengc ba'naav maaih deix lorngh dorngc nyei mienh camv, haaix dauh duqv haiz yie duqv mv nzoih se tiex borng nzoih mingh oc. Zuqc mienh gox mienh m'zing zien naaic duqv nzaanc duqv mv nangc mingh hnangv nor. Laengz zingh camv, laengz zingh camv-camv nyei mienh muoz-doic oc.